Malawi Today. Live Pawires program ya Sokonda Amayi ndiye ndikupempheni mwaulemu a first lady olemekezeka kuti mupereke moni wanu. Moni woyamba upite kwa achikondi anga. Professor Arthur Mutarika ama ndimvetsa kukoma. Moni wachiwiri upite kwa ana athu onse komanso Madam Tadala Chihana mulandire moni. Mai SG Mai Mukito mulandire moni. Mai Navicha mulandire moni. Mai Suleiman mulandire moni. John kuli Mai Maria Mainja mulandire moni wanu. Mai Elbeka Ndeu mulandire moni. Mai Mere Kunje mulandire moni. A Constance Mwanyongo North mulandire moni. Komanso ma director azokonda Amayi. Mai Movirikana mulandire moni wanu. Mai Tambala ku Eastern Region mulandire moni. Mai Chirenje ku Central Region. Mai Sosa ku Northern Region. Ndi amayi onse amene mwabwera mulandire moni. Osaiwala asisi anga Abidu Umali. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Your Excellency. Nanga nyimbo musankha nyimbo yanji. Nyimbo zimene ndimazikonda ndi zambiri. Komano madzulo ano ndimafuna kuti nyimbo imene usiku uli wonse ndimamvera ndi nyimbo ya Mchezi Chigwirizano kwaya. Ndenda mvetsedwa kuti wo alipo mpano Ancheziwo. Inenso ndikondwera kwaona chifukwa nyimbo yawo usiku uli wonse ndimayivina. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Your Excellency. Mukateronso ndiye kuti mukhala kuti mwatsekulira bwaloli kuti amayi akhoza kuyamba kuchola dance. Zikomo kwambiri Your Excellency. Thank you very much. You may open the dance floor, Your Excellency. Thank you very much.